дәстүрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Марин және оның достары. Мұхиттағы қызықтар. Теңіздің түбі басталды күн. Біздің көңілді Марин жүрет жайнап. Достарға бара жүзіп, кеш батқанша жүрет ойнап. Ойнап. Тату бәрімен асыр жүгірген. Шытырман оқиға күтеді үнемі алда. Теңіздің түбі құпия, білуден қапы қалма. Күтеді не бар? Алға, алға неке басты. Су астында түрлі қызық күтер. Бар қиындықтар бізді айналып кеттер. Кеш батқанда аяқталар ойында. Ал ертесі достармен қосыламыз ойынға. Марин жаңа оқушы. Ханеки, балалар, танысып қойыңдар. Бұл біздің жаңа оқушымыз. Оның отбасы біздің қаламызға жаңадан көшіп келген. Сәлем, менің атым Марин. Бәріміз достасып кетеміз деп ойлаймын. Мәнің болмасын. Енді қайтейін. Тамаша, өте қуаныштымын. Сонымен жаңа оқушымыз Марин қайда отырады? Мұнда-мұнда, Айтаның орнына. Не тапқан екенсің? Жоқ. Марин жаңадан келді. Орныңды берсең болар еді. Сонымен Айто Маринге орныңды босатып бересің бе? Иә. Жапсырылатын балықтар топтамасы. Осыншама көп жапсырма суреттерді көрмеппін. Ойш соны, менде балықтар туралы кітаптарым толып жатыр. Альто, бұл кітап сенің кітаптарыңа ұқсамайды. Маринның жапсырмалары тіпті керемет. Менікі де, онікі де балықтар туралы. Бәрбір емес пе? Қанеке, достар, сендерге кітаптарды таратуым керек. Абайла, бәрі дұрыс па? Енді дұрыс болды. Сен нағыз құтқарушысың. Мәссаған, Марин, өте жылдам еткенсің. Бөлменің аржағынан зу етіп жеттің. Енді Айтоның бәсекелесі болады. Қиын түгі де жоқ. Мен де қағы балатын едім. Мәссаған, олар өте шапшаң айналар екен. Осы жерден мұхиттың ағысы өтеді. Сондықтан осы жерде зырылдақтарды ұстап тұруға тиімді. Достар, мен мұндамын. Ой, Марин. Айто, кешіктің ғой. Ей, төртеуміз боламыз ба десем? Енді Марин мен көңілдірек болатын шығар. Ол, қашаннан бері біздің досымыз екен. Қане, дайындал баста. Брум, брум, брум. Қарындашы, оның зырылдағы қатты айналып жатыр. Себебі ол бәрінен де жылдам. Әлемдегі ең шапшаңсың көркемемін. Иә. Алақай, менің зырылдағым да жылдам айналады. Марин, тағы дайналдыршы. Брум, брум, брум. Болды. Мен кеттім. Сонда бәрінің жандосы Марин болған ба? Балалар, сурет пәніне қажет материалдар жинауымыз керек. Маған кім көмектесет? Мен! Жүрік болсаң озып көр. Мен көмектесемін. Не істеуім керек? Марин, менімен бірге жүрші. Альто ұсынысыңа рахмет. Мұны қалай жылдам істедің? Онда тұрған не бар? Меніңше, Марин біздің Альтодан да жүйрік. Не? Менен жүйрік пе? Екеуінің қайсысы жүйрік екен бәстігейік пе? Марин! Қойыңдар, Альто біздің чемпион! Таптым! Жарыс ұйымдастырайықшы! Жарыс? Бұл керемет болар еді. Ал, достар, не дейсіңдер? Енді мен... Есемді жібермеймін. Мен келсемін, егер Альтода келісіп жатса. Бәрінің қалау осы болса, мейлі, келсем. Рас ба? Мәссаған тамаша. Мынау сендердің бағыттарың. Мектептен бастап дүкеннен, полиция бөлімшесінен, Вивидің үйінен өтіп, мәреге осы саябақта жетесіңдер. Әр жерде екі жалаушаны көресіңдер. Әрине. Жақсы. Қанекей, дайындал. Қанекей, достар! Алға! Және...
Енді қайттым, түкенің қайтып құрып қалдым. А, есіме түсті. Шешілді, мектептегі ең жүргенді сенсің. Жоға менің жайғана жолы болған ғой. Сен алар емеспін, мен жеңіліп қалдым. Достарымның алдында масқара болдым. Бұл жарыста мен жеңім керек еді. Әлі де кеш емес. Марин және оның достары! Бұрынғыдай мақты болуым керек. Бір ұстардан зымырап өткенімде оның бас айналады. Оны қалай өзіп кетсем екен, а? Я, ультрака! Не? Екінші рет жарысқым келе ме? Я, мен тұман басқан құзда жарысқым келеді. Тұман басқан құз? Жоқ, ол жердің жолы өте тар және қауіпті бұрылыстар өте көп. Рас па, Альто, мүмкін тағы да қаланың ішінен жүзіп жарысармыз. Қалада жарыстық қой, мен қарқынды жарыс болғанын қалай. Қарқынды жарыс? Я, бір-бірімізге жақын. Сонымен дайынсың ба? Жарайт, келсемі. Тамаша, мектептен кейін тұманды құзда кездесеміз. Сенен осып кетем, қарада тұр. Солай ма, оны енді көре жатармыз. Кеттік! Альтоның жылдамдығы артыпты. Басқаша тамақтанатын болған шығар. Сау бол, кішкентай неме! Я, алақай! Бекер жаттық баған екенмін! Мен кеттім, қуым жер! Бұл әділетсіздік! Бұл жерден оңай өтіп кетем! Мен де! Қане енді ультрагазды пайдалан айын. Бұқтырылған бұрша. Ой, басқара алмай кеттім, ой. Қызық, олар неге келмей жатыр екен? Уайымдамаңдар, қазір келіп қалады. Әйтеуір аман есен болса екен. Қырсық шалғырай!
Ай! Ой, Альто, не болды? Шыға алмай жатырсың ба? Әзілің бе? Бұл менің жоспарым. Эй, қайдам, мүмкін көмек шақырай. Бәрі ойдағыдай, жарыс қой, жүзсеңші. Сенім түсің бе? Бәрі дұрыс деп айттым қой, қайта саған мүмкіндік беріп жатырмын. Мен әлі де жең алам. Мына тастардың астында қалам қой, қап енді қайттым. Бекер өзімше болған екенмін, Мари маған көмектесер еді. Альто, мұқтапсыз да. Ой? Альто! Бір сұмдық болған сияқты ғой. Я, оларды тауып алайық. Тоқтаңдар, ана жаққа қараңдар. Альто, Марин! Не болды, бәрі дұрыс па? Ия, мен қыз жақта бір сұмдыққа тап болдым, бірақ Марин мені құтқарып алды. Мәссаған әйтеуір аман есенсің бе? Ия, бәрі дұрыс. Досым Марин болмағанда ғой, ол жерден аман шықпайтын едім. Рахмет. О, не дегенің, Альто? Өте жылдам жүзген соң тастардың арасына кіріп кеттің. Сен мақтасың. Расымен де, мен мақтаман. Бірінші бөлімнің соңы 2017 жыл. Теңіздің түбі басталды күн, біздің көңілді Марин жүрет жайнап.